Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi ókkol bála asó buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade yiántu fañssúa maincór fotó loiyóre ekkán hóbor uiththé diya. Yián nisottú de asé tafsiror maze likké de, añí baikká gorí onoráre buzái di, zará Bormís fori zano, lamba detail likké ere fori faribá, buzí faribá. Yar baade añí zará no buzó Bormís, añí dui óra niki onoráre buzái di muhim hotágan. Hóbor yián de asé Western News hoó de, Western News ottu uiththé. E fañs zon din dehóra, eçé de asé agor furan wozir accíl de Arkanor. Aung San Suu Kyi zomanar maze U Win Pu hoó de íba yó asé eçé. Ítara fañs zonoré de asé U Win Pu dua loi furan agor wozir fañs zonoré lamba ziyól maze en hoiyóre de asé eçé likké. Uottú headline maze leké de Arkanor wonji cóu udda loiyóre fañs zon furan agor wonji ókkolore de asé agedi, mu loiyóre de asé ítarare beci lamba ziyól maze en hoiyóre likké. Yáni zehetu leké de Western News January 19 tarik, giyói de 19 tarik dóri e masora. Arkanor wonji cóu agor furan de asé, wozir accíl de U Win Pu hoó de híba loi udda. Aró mani bekkúne fañs zon eriya wonji udda híba dua loiyóre furan agor wonji ókkolor fañs zonoré de asé. Agedi laisa hoó de, agedi laisa mu loiyóre de asé ítarare, mokoddimar dara loiyóre de asé. Arkanor Luddottu aijja Januarir 19 tarikor din lamba ziyól maze buli zana giyé en hoór. Nizottú aró detail likké mor báiyain. Te ei mamala ziba Arkanor zimmadar accíl, wonji cóu accíl, U Win Pu hoó de íba de onorá fúinno de óibo, Aung San Suu Kyi zomanar maze íbare dóijje de deri ór. Ei mamala iín solodde deri ór, ze tarikor lóti military ye de asé ana tin goijje, e tarikor lóti de asé ítarare asé, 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 asé bon gorí, ya de asé ítarare kuçot tuli, ziyól marat dega za, zendilla de asé Aung San Suu Kyi ítarare maijje, endilla bekkún Aung San Suu Kyi party re, zeçé zeçé asé, zin zin dóra foijje dai, zin dai ói, dóra foijje ítarare de asé, endilla lamba, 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 lamba ziyól marat de, ekkán, diyan, tinnan, sairgan mokoddima loiyóre. Ye mokoddima ekkán no, hokkán mokoddima bazai di, ítara de asé ziyól marat de yabo. Ya, kuçot turiye. Te eçé beci lamba gorí likké, detail likké báiyain, onorá zará Bormís fori zano, fori saile buzí faribá. Te iín ziyól marat de hono Rohingya to hono ita iínolla añcá no forer, handa no forer, iínolla sinta gora no forer, báf no gora no forer. Iín óilde lal kutta ciyalor bái. Aung San Suu Kyi zomanar maze aiyóre de asé Rohingyare genocide goijje. Military hókumote de zalai de Rohingyare de genocide goijje de bout deri ór. Lekin ahérotti Aung San Suu Kyi democracy óiyore, hé, foila de military hókumot accíl, bout bála accíl. Aung San Suu Kyi de asé democracy gorí, Aung San Suu Kyi democracy maze Rohingya genocide háli diye. Genocide háire ekkore de asé dec sári, Arkan sári ekkore Bangladecor maze aiyóre tembu tambu tola táka foijje de, aijja ho bosór, iye 4 bosór, mor báiyain. Buijjó né? Ibá óilde Aung San Suu Kyi democracy. Duniyar maze edún dec asé de, edún democracy dec asé de, endilla democracy honikka no óiyo. Buijjó né báiyain? Endilla democracy hoilam moto dekilam de Aung San Suu Kyi, e buri democracy ibá de asé, ar dhoilla democracy. Koum hótom gorí félde democracy ibá. Buijjó né? E democracy party iínoré ziyól marat diya. Iín maze ziyól marok goi mone hoile, kotol gorok goi mone hoile, zindigi ziyól dok goi, híin loire Rohingya loire hono sai no gore. Hono taluk nai. Hañdó no forer, añcó no forer, mató no forer. Hotá buijjó né bái? Iín de asé Allar torfóttu gozob ai. Khit Thit Media hoó de Borma zubanor, Khit Thit Media hóbor, sáti loiyóre military ókkol lamot de hoó de. Yíanor babote nizottú hóboror maze likké de Khit Thit Media ttu headline maze likké de, Titing hoó de ekkán cóoror nam. Kennedy Town hoó de, Kennedy Town or maze de asé, fahár eriya Kennedy nam, fahár ibar nam. Ibar maze military gáñti maze de asé, e sáti loiyóre lamot de héçe bule. Ítara 12 zon military sáti loi lamot de héçe. Ezzonor de asé sáti no kule bule. Sáti no kule, no kuliyóre fori giyói. 12 zon lamer sáti loiyóre, uottú hawai jahaz lamot de eriba. Eçe de asé ezzonor sáti no kule, ite de asé fori giyói, en hoiyóre likké. Nizottú leké de January 19 tarik, 2022 eriya. Chin pine hoódde, Chin pine. Chin pine Titing hoódde ekkán cóoror nam, Titing cóoror nam. Yíanor de asé Kennedy Town hoódde uggúa faáror nam, íbar maze de asé militari ókkole gáñti di roiyé de éçe. Háwai zaáñsottú de asé, e militari, zale militari de asé, 12 zon militari lamedde éçe. Ezzonor de asé sáti no kúle buli, no kúliyóre íte e durot fori giyé buliyóre zana giyé, en hoóre leikké. Yar nicottú lekédde Kennedy faár hoódde íbar maze de asé militari ókkolore gáñti di roiyé de, aijja Januarir 19 tarikor din duijja 1 bazidde hétunor maze Reháiyan hoódde helikaptar loiyóre de asé, ítara de asé, sátittú lamedde riyuwa. Lamedde éçe ekzon de asé, sáti no kúliyóre, edikká maze fori giyé goi buliyóre, uggúa de asé, decóittare hefazot gorédde PDF, Zuland nam íte hoiyé, ítar zoriya zana giyé, en hoódde. Te aró nicottú lekédde, íte aró lamba gorí leikké, íte aró lamba gorí hoiyé éçe. Yar baade ebbe nicottú lekédde, zibá de asé Kennedy faár hoór, íbar maze de asé militari ókkole de asé, gáñti di roiyé, éçe decóittare hefazot gorí asé de PDF ókkol asé de, ítara gáñti íbare gíri felaiyé de, gíri rakí de aijja 3 mac ói giyé buli. PDF ókkole militari gáñti íbare, Kennedy Town hoódde faár íbare de asé militari gáñti accíl de íbare, hefazot gorédde, PDF ókkole, pablikor fóuj íne gíri raikké de 3 mac ói giyé buli. Ítara 3 mac óiye hána fina no far, ítara modot no far. Étolla helikaptar loi bani háwai zaáñs loi uottú, ítara modot sodot, hána wagaira, ítara de asé aró militari ókkole ezafa éçe foóñsai dedde. Endilla maze de asé ezzon foriyóre, sáti no kúliyóre fori jahannam giyé hoódde giyé, buijjó né? Toi faár íba bóle Kennedy Town hoódde, Kennedy faár íba, Kelli hoódde, Titing hoódde cóor yíanor maze eriya. Íba faár íba bóle beci uñsol faár. Beci uñsol mani 8868 fit uñsol faár íba. Buijjó né? Faár íbattú bóle lamar maze, rastar maze ki ki asé, íbakkún dehá za de, eddur foijjonto uñsol faár íba. E faáror uore militari gáñti di roiyé de. Te gáñti íbare de asé, decóittare hefazot gorédde fóuj zin PDF asé, ítara de asé, gíri felaiyé de faár íbare, zait ikká ikká loitto zoitto no dódde, 3 mac óiye bóle. Te militari íne háibo hottú, loibo hottú, zaiyó no fare, daiyó no fare. Uottú helikaptar loi zaiyóre militari aró ezafa lamai dedde 12 zon, éçe de asé ezzon de asé, sáti no kúle, eddur dolam sói fori, íte fori giyói. Baade de asé, yían, uggúa PDF de asé, Keti Media maze zana yían hoódde. Toi Ettefak de Unity hoódde yían ki zinis sóba yían? Decóittare hefazot gorédde fóuj ín háilla bínna uiththé de. Militari gáñti gíri rakí felaiyé de 3 mac óiye hoódde. Háito loito no fadde, ítara helikaptar loiyóre sása mana foóñsai de. Buijjó né? Te aró zara Burmese fori zano, éçe lamba gorí leikké, onora fori sailé hoi fariba. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum.